Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech Pokémon Legend Arceus a wëllkomm bei der Folg Nummer 7. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei kuerz stoe bliwwen an da kënne mer elo endlech eis éischt Prüfung da maachen. Hu mer hei den Topin vum Perl-Clan, de Wächter von Axantor. Ok, dat ass jo awer interessant. Na komm schon, looss eis. Mir hunn 3 Pokémon hannertenee gefaangen. Okay, da musse mer héchstwahrscheinlech mol einfach just mam Perla schwätzen. Zeig was ihr könnt. E Kampf géint Serviscura. Äh, okay. Ännert net d'Reiefolg. Machen wir einfach mal Walzer. Uh, dat trëfft eis elo e bëssen hart. An tot si mer. Dat ass schued, mee awer alles sou wëll. Wiessele mer einfach. Wat kéinte mer hei huelen? Huele mer einfach de Bidisa hei. Dann eng Kéier soss d'Items duerchkucken. Leber hu mer keng. Okay. Voilà, an domadder hate mer dann Serviscura da besiegt. Huet eis e bëssen vill Pokémon kascht, mee bon, ass awer och e bësse verständlech, wa Serviscura op Level 15 ass. Ah, da war de Kampf also fir näischt. Na, Perla. Dat kréie mer schonn hin. Oh, dat ass dann elo interessant. Mäin Arceus Phone, wat reagéiert en dann? Ah ok, Schnellreise kréie mer dann elo erkläert. Ok, a verschiddene Situatioune kënne mer dat net benotzen. Ok. Dann, jo, Schnellreise. Dat heescht dann einmal Minus an dann X direkt. An dann, wou musse mer do hunn, goen, pardon. Krass. Zack. Voilà, an da schwätze mer dann hei mol eng Kéier mam Professer. Hie wäert eis dann elo déi nächst Steps da soen, fir dass mer dat kënne mëschen oder farmen. Ah, oh, ok. Ma falls der déi lescht Folg gesinn hat, Folg Nummer 6, do hu mer jo Rosa an Haspiror gefaangen an mir eis gefrot wisou rosa. Ma hei hu mer et, do ass de Shiny Symbol drop. Cool, mir hunn eisen éischte Shiny einfach esou gefaangen, ganz spontan stung en do. Ok, mir hunn carrément missten zeréck an d'Duerf goen, fir dass de Professer dat. Ok. Voilà, do hu mer et erëm. Oh, that's it. Voilà, das ist es. Wat ass et dann, Professer? Ok, jo. A wéi genee? Entspannungskugel, ok. Jo mee awer guer keng domm dann dat ganzt dann zu enger Bull ze maachen an dann boom. Awer nicht besser. Lavenkugel. Okay. Ok, wat wëll hatt dann eis elo weisen? Okay. Voilà, da krute mer elo dann eis Elisenflöte an domadder kënne mer dann, wéi et schéngt, hei den Damitier ruffen oder erbäiruffen oder nach souguer aner Pokémon, well wéi der do um Text konnt liesen, Ok, da spille mer elo mol eng Kéier d'Melodie no. Mol kucken, ob dat bei eis sech och gutt unhéiert. Tiptop, als hätt mer dat schonn zënter Joeren, nee, als géife mer dat schonn zënter Joer man. Voilà, Damtier hat sich deine Melodie eingeprägt. An da wäerte mer elo mol direkt d'Gelegenheet notzen, fir mat him e bësse ronderëm ze galoppéieren. A mer kruten Hirntafel. Aha, Hirntafel. Ok, Psycho. Ok, dat ass Psychotafel an dat verstäerkt och Psychokraaft. Mee wisou nennt een dat dann Hirntafel? Ass well do, jo. Ah, da kënne mer en elo ruffen. Kréie mer dat hei nach eng Kéier kuerz erkläert. Einfach andeems mer de Plusknäppchen drécken, kënne mer dann de Reit-Pokémon ruffen. Ok, a wa mer während dem Reiten ugegraff ginn, da fale mer erof. Naja, dann notze mer dat direkt aus. Zack, einfach op Plus drécken an nach eng Kéier drécken, bass de och fort. Cool. Wa mer dann B drécken, si mer dann zimlech séier. An Y kënne mer dann och sprangen. Da lafe mer hei mol eng Kéier séier an zack. Mee mer kënne keng Pokémon verschéisse gesinn ech grad. An och keng Pokébäll. Dat heescht dat geet dann erëm just wa mer erëm eraus sinn. Ok, kënne mer da sammelen? Jo, sammele kënne mer awer nach ëmmer. Ok. Majo, dann. Dann, dann, dann. Wou ware mer elo? Mir mussen u sech dohannen hinner bei de Bam. Ok. Zack. Kuckt wéi séier a flénk dat doten ass. Voilà, elo si mer getraff, dout gesinn. Voilà, zeréckgeruff. Ok, dat heescht dann och e Pokémon-Kampf. Ok, hatt huet e Glasiola. Dat ass jo awer richteg interessant. Äh, si mer dofir prett? Ech géif soe jo. Leider ass eise Feurigel erëm besiegt. Ech géif soen, géif villäit awer mol Zäit gi fir ze trainéieren. Voilà, an do hu mer dem Perla säi Glaseolia endlech besiegt. An domadder kréien puer Pokémon hei puer Levele méi. Voilà, elo heelt se dann wéi gewinnt eis Pokémon. An dann erkläre mer elo e bëssen eise Plang. Woah, ech hun Entspannungskugeln awer besser fonnt. Ok, a well et eng Opfergabe ass, nenne mer et dann ab elo dann Ruhegabe. Schued. Entspannungskugel hunn ech éischter méi super fonnt. Ok, voilà, do hu mer da schonn direkt alles prett vun hinne preparéiert. An dann, ich bin bereit. Okay. Wéi grouss ass dat Pokémon dann, dass et esou Kaméidi ausléist? Ja, do hu mer en. Voilà. Axantor, Kinneg vum Bësch. An wéi gesot, elo musse mer en dann berouegen, andeems mer dann d'Ruhegab dohinner schéissen. Ah, an mir kënnen och géint e Pokémon schéisse fir géint ze kämpfen. Ok, maja dann géif ech soen probéiere mer dat ganzt mol eng Kéier. Hoppa, kucke mer eis dat ganzt mol eng Kéier esou un. Taaschte mer eis e bëssen iwwerall drun. Hop. Voilà. Zack. Lo hu mer e grad hei festgesat, wéi der et gesitt hutt, ganz onkonventionell hei am Eck. Der kennt dat vun deene meeschte Spiller, dass der e Géigner einfach am Eck kënnt. Ëppa, hei awer net. Kuckt iech déi Attack un, eppes ganz aneschtes par rapport zu dat wat en elo déi ganz Zäit gemaach huet. Mee dat geet awer en fäerdeg ze maachen als éischte Géigner. Bis op déi Attack wou mer net wëllen erausfannen wat dat doten ass. Mee wéi gesot déi Attack zum Beispill déi kann e roueg puermols méi oft maachen. Knuppt hei widder an ass erëm e bëssen ausgenockt an da kënn en e beschéissen. Elo mengt schéngt en e bësse rosen ze sinn. An elo kënnt déi komesch Attack hei. Ups, elo hu mer en aus dem Eck eraus gelockt. Dat ass net gutt. Musse mer en erëm iergendzwéich an en Eck aspären. Voilà, ech mengen. Misst hei erem klappen. Hopp, déi Attack. Ne, do ass kee gudden Eck. Hopp, an dat ass scho guer net gutt. Wéi der gesitt ass eise Bildschiermrand e bëssen donkel. Dat ass absolut guer net gutt am Moment. Bossen. Komm hei. Hei. Voilà. Ah, erëm déi Attack. Erëm in den Eck. Ok cool, voilà mir hunn et dann wéi et schéngt elo hei mat der leschter Videosequenz befreit wéi et schéngt. Ok, voilà, cool, cool. Erënnert e bëssen iergendzéich esou un dem Pokémon Go, wou een dann do de Pokémon Onlicht ewech hëlt, also Onlicht ewech hëlt, dat Donkelt ewech hëlt. Wéi gesot, gesäit schéin aus. A mir kréien erëm eng Tafel, eng Käfertafel. Ok, cool. A voilà, an Axantor ass dann eben elo da fortgelaf. Gutt méiglech. Wéi gesot, dat kënne mer net soen, ob et wierklech dee Blëtz war, mee et ka gutt méiglech sinn, dass et dat war. Genau, dass déi noeléien, pardon, déi noeléiendst Erklärung. Dat hate mer jo, mengen ech, an der Folg 2 oder 3 gesinn, mat deene Blëtzer, déi ageschloe waren. An da kréie mer vun hir nach Bieren. An eis Pokémon, wéi gesot, wéi ëmmer geheelt. Ok, maja top, dann hu mer et jo elo eisen alleréischte Kinneg esou besiegt, respektiv hei war et jo de Kinneg vum Bësch, an da kënne mer elo lass goen. Wéi? Ah, ok. Maja, da gi mer niergendzwousch méi lass. Regie huet eis grad matgedeelt, dass mer schonn erëm eis Zäit hei iwwerspanen. An da späichere. Oh, cool, mir hunn elo den Axantor säi Kapp do als Logo, well mer en dann als Kinneg besiegt hunn. Voilà, an jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech e Like an eise Partner de Reservoir net ze vergiessen, 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, bis déi nächste Kéier. Äddi!